Tresavička. To je amaro kniha na anglicko. Aleluja. Aven požehňimen, užaras le ko avla. Del tumen požehňimen, savore džanen ko avla ode, akana. Aleluja. Me pačav o Ducho le Devleskero pre kada thana. Hin man jekh lav prekal tumende, prekal savore dženende, požehňimen. Kamas, kaďomos te phenel jekh vec, ano miro ilo prekal tumende, te aven požehňimen, savore džene so akana tumen prihlašinďan, Igor Bartek, Zdeno Ferko, Klem, aven požehňimen. Devleskero Duchos pre tumende kaj san akanake. Požehňimen, požehňimen, savore phrala, phenja, aven požehňimen ano nav le Kristoskero. Pačav jekh veca, hoj amaro Del hino baro a mocno, birom te kerel bare veci. Hin mange pro ilo te phenav savore phralenge, savore phenjenge, sako ko dikhel akana, sako ko mek pes zapňila, te phenel, že amaro Del džanel pal o romano narodos. O Del hin oda ko džanel pal tute the pal mande. Ada dži somas pre bohoslužba, a kamav tumenge te phenel, hoj igen šukar lav sas, paľikerav the tu a požehňimen, Dita Horvatova, the tu the iro kher calo. Somas pre bohoslužba, a sas ode ajso lav šukar phendo, o phral o Marijan kazinlas, a šukar sas ode vakelas, že amen sam e voňa le Kristoskeri. Švadi pre dojekh than, kaj džas kamas te skavel le Kristus. Phenav tumenge, phrale, phenjale, anglo da amaro dživipen na sikavlas e voňa le Kristoskeri. Anglo da amaro dživipen na sas avke sar kamelas te avel. Sas musardo, úplne musardo, ale avke sar mek feder značka parfim, na džanav savo prindžares, či Gucci, alebo Boss, na džanav, možno džanes save mek feder znački parfim egzistinel, a šunes, a voňinel šukares, no tak isto o Del anďas mek bareder značka, savo nane pre leste, oda hino Kristus o Ježiš, ada Ježiš Kristus ada džives sar avľa ano amaro dživipen, ov zmeňinďa amen, zmeňinďa amaro ilo, amaro vnutro, a paľikerav leske. Aleluja. Phrala, phenje, hin man pro ilo te poďalinav man tumenca jekhe lave andal e Biblija, na džanav či tut hin Biblija, či tut nane, ale šun, av požehňimen ano nav le Kristoskero. Aleluja. Džanes, ano Izajaš phenel kapitola 43. Šun so ode phenel, sar o Del birinel te počešinel le manušes. Možno predžas pharipen, možno hin tut dukh, na džanav so pes te vakerel, ale kamav ke te phenel, phrala, phenje, o Del džanel pal tiro pharipen, o Del džanel pal tiri dukh, o Del džanel so tu predžas. A na kamel te mukel andre oda korkores. Možno hin tut ňepokane familija, la romňa, alebo le romeja, a na džanes so te kerel. Boh má riešenie pre tvoj život. Aj pre tvoje deti, aj pre tvoju rodinu. Le Devles hin riešenie prekal tute. Ma dara tut. Na sal korkoro, na sal korkori. O Ježiš Kristus kamel te avel ane tiro dživipen, ane tiro ilo. Ača ov birinel te zmeňinel. Džanes, buterval kamel amen e vlada te zmeňinel, buterval kamel o bare šera amen te zmeňinel o manuša, ale nane len zor, čak jekhes, le Ježiš Kristus hin zor te zmeňinel tiro dživipen. Ko birinel te počešinel tut mek feder te na amaro Raj Ježiš Kristus? Ko birinel mek feder te dikhel tiri dukh, tiro pharipen te na o Ježiš Kristus? Ov hin oda ko birinel tut te zachraňinel. Amaro Raj Ježiš Kristus, ov hin oda ko sasťarel tiro ilo. Možno akana na džanav so pes te vakerel, ale džanav jekh veca, že Pán ťa chce tešiť. A te sal počešimen, šun, phrala, phenje, a te hin ane tiro ilo e jag le Devleskeri, počešin le manušen pašal tute, počešin le manušen pašal tute so hine, a džanes save radiša gova, hoj o Del amen arakhľa, amen le Romen o Del arakhľa, phrale, phenjale. Amen samas o čhide, amen ola samas o cigaňi pre amende phrenas, ale ane le Devleskere jakha sam sena manuša, ane le Devleskere jakha sal čhaj a čhavo le Devleskeri. Džanes, o svetos pre amende dikhel inakše. O svetos pre amende dikhel igen namište. Ale o Del sar dikhel pre amende. Džanes, buterval možno, phenav, možno pregeľal pharipen. Sako pal tu vakerelas, hoj sal nalačho abo nalači. Ale ane le Devleskere jakha sal čhaj a čhavo le Devleskeri. Možno te mek na prindžares le Ježiš, te les na džanes. Džanes so šaj keres? De leske tiro dživipen. Vičin le Ježiš ane tiro dživipen. Možno hin tut baro problemos kaj našťaves odarik avri, kaj phenes nane riešenie prekal tute. Le Devles hin riešenie. A džanes ko hin oda riešenie? O Ježiš Kristus. Ov hin riešenie prekal tute the prekal mande. Ježiš je riešenie pre tvoj život, pre tvoj problém. Možno dneske si manuša ada džives hine ano ano otroctvo, ked si manuša hine phanle andre lancenca, džanes sar, ano alkohol, ano drogi, andro but veci hine phanle, džanes, ano automati, ale o Ježiš Kristus hin oda ko brno te oslobodzinel tut, tira familija, tire čhaven. Džanes, možno na džanav so pes tu vakerel, možno rodes, hin tut ajsi choroba kaj našťaves avri. Ale o Ježiš Kristus hin lekar nad lekarmi. On je doktor nad doktormi. A kamav te genel tumenca jekh pasaž andral e Biblija, andral o Izajaš 43, sar o Del potešinel peskero narodos. A možno džides te salas smutno, alebo pregeľa o varesavo pharipen tiro džipen, o Del kamel tut te potešinel. O Del hin Bohom tešiteľ, on je tešiteľ. Džanes, možno o Del džanel mek feder, kana tu roves, kana tu trapines. Ale phenav tuke, feder te predžas o pharipen le Devleha sar bi o Del. Šun mišta akana. Sar o Del potešinel. Ale teraz takto hovorí Hospodin, ktorý ťa stvoril, Jakobe, a ten, ktorý ťa utvoril, Izrael: Neboj sa, lebo som ťa vykúpil a povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Džanes, avke sar le Jakub o Del vičinďa, phenďas: Tire naveha miro sal, ma dara tut. Tak isto ada džives, tu so tu rozhodňa prekal o Ježiš, tu so Ježiš hin tiro Raj, phenel tuke o Del: Ma dara tut, avke sar le Jakuboske. Ada džives možno phenel Tomáš, Veronika, Katka a tak ďalej, Tomi, Luis, Ivan, ťa milujem, o Ježiš phenel: Kamav tumen. Džanes, phrala, phene, možno salas presera, na džanav, ale ada džives phenel tuke o Del, šun so phenel tuke: Neboj sa, lebo som ťa vykúpil a povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Amen na patrinas le svetoske. Amen imar na patrinas kale svetoske. Tu the me patrinas. Izajaš, áno, Izajaš, áno, Izajaš, Izajaš 43, od 1. veršu genav, od 1. veršu. To znamená, phenel tuke: Môj si ty, tu the me na patrinas le svetoske. Takže phralale, pheňale, ma visaren tumen pale ano svetos, ma džan pale andro drogi, andro nalačhe veci, ano džungale. Džanes, diabol pracuje na to, aby ťa zničil. Diabol pracuje na to, aby rozbil tvoju rodinu, aby si nechal svoju ženu, aby žena nechala svojho muža. Diabol pracuje na to, aby ťa rozbil. Ale nedovoľ diablovi, aby rozbil tvoj život. Dovoľ Bohu, aby žehnal tvoj život. Dovoľ Bohu, aby tvoj život bol požehnaný v Božích rukách. Preto ti Boh hovorí: Môj si tu. Miri sal, miro sal, miro čhavo, miri čhaj. Boh ťa miluje. O Del tut igen kamel, phrala, phene. Šun, šun so phenel. Neboj sa, lebo som ťa vykúpil. Džanes, o vykupenie mol vareso. Te kames varekas te lel avri, priklad vareko chuňa bertena bari a nane sar te počinel, o vykupenie mol vareso. Tak isto o vykupenie le Ježiš molas vareso pro kerestos. O Ježiš the tut the man kamňa te cinel avri, pregeľa pharipen, pregeľa dukh, marnas leskero telo, bičoha, e koruna leski thode pro šero, to znamená vaš tuke the vaš mange, oja kanvaľi koruna, oja koruna simbol pro prekľatstvo, uviľa pre peste o prekľatstvo, tiro the miro. Ov, o Ježiš muľa pro kerestos vaš tuke the vaš mange, phrala, phene. Vykupenie stojí niečo. A vieš, čo to stalo Ježiša? Život. Život. Ale za teba aj za mňa. Stojí to, a preto phenel: Imar sal miro, imar sal miri, imar na patrinas le svetoske. Na patrines le svetoske, patrines le Ježišoske. Tu na sal le svetoskeri, tu na sal le svetoskero, phrala, phene, tu sal le Devleskeri čhaj, le Devleskero čhavo. Vaš da phenel tuke: Neboj sa, možno daras, hin tut depresie, možno na džanav so, možno našti soves, ale o Del tuke phenel: Ma dara tut, miri sal, miro sal. Takže te salas ano svetos, alebo dikhes o svetos tut cirdel, muk o svetos, muk, muk, ma chude tut lestar, ma ľiker tut lestar, ľiker tut le Devlestar. Ľiker tut le Devleskere lavestar, ľiker tut la khangeratar, ľiker tut le manušendar, so labol andre lende e jag le Devleskeri, ľiker tut manušenca, so čačeste e jag le Devleskeri labol andre lengero dživipen, a laboha the tu. Džanes so, hin ajso porekadlo, ale me paťavol leske. Ľiker tut zbuňikoha aveha zbuňikos, ľiker tut klamariha aveha klamaris, no ľiker tut kresťanoha, ane kaste labol e jag, a laboha the tu zurales ano nav le Kristoskero. Preto e Biblija phenel: Vykúpil som ťa. Ov tut cinďa avri. Džanes, a oda mol vareso. Džanes so les molas? Život. Phenďa o Ježiš kake: Je dokonané. Džanes so ale phenďa: Je dokonané? Je dokonané za celi svet. Džanes so, sar o Ježiš phenďa: Dado, je dokonané, ov dokonďa vaš tuke the vaš mange o spasenie. Dokoňinďa vaš tuke the vaš mange, hoj tu te aves zachraňimen, hoj tu te aves spasimen. Ježiš dokoňal všetko. So tuke kampel te kerel, phrala, pheňe? So tuke kampel te kerel? Te phenel: Ježiš, ada džives phundravav miro ilo, ada džives phundravav miro ilo, av ane miro ilo. Odmuk mange savore mire bini, so kerďom ane miro džipen. A but kerďom ane miro džipen. Odmuk mange sa, so kerďom. Ježiš, prilav tut ada džives ane miro ilo sar kraľis a spasiťeľis. Odmuk mange, Ježiš, sa, so kerďom ane miro džipen. Ada džives rozhodňinav a phundravav miro ilo prekal tute, Ježiš. Ňiko nane sar sal tu, amaro Raj Ježiš. Čak tu muľal a počiňal vaš amenge. Te ada, te kala lava opakinea, te kala lava kerea, me pačav, hoj ode lav la ane tiro ilo. Me pačav, hoj ode lav la ane tiro džipen. Phrala, pheňe, tu na patrines le svetoske, patrines le Ježišoske. A šun, šun dureder. Džas dureder. Neboj sa, lebo som ťa vykúpil. A šun dureder. A keď ťa vykúpil, keď ťa vykúpil, to znamená, šun, so phenel: Povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Džanes, phrala, pheňe, avke sar salas možno znamo ano svetos. Na džanav, ko sal, savo znamo salas, možno lavutaris abo spevakos, abo na džanav, ko sal, savo znamo ano svetos. Baro manuš, phenav tuke vareso. Oda ča sama zname prekal o beng, prekal o svetos. Ale džanes so, akana sal mek znameder, džanes prekal kaste? Ano ňebos, lebo ode hin tiro nav zapisimen ane kňiha života. Teraz si známy pre nebo, pre nebo, teraz si známy v nebesiach. Nebo o teba vie. O Del pal tute džanel, džanes soske? Lebo bolo napísané tvoje meno v knihi živote. Ane kňiha života sas tiro nav pisimen. Ane kňiha života ode o Del pisinďa, džanes sar? Skrze o rat le Kristoskro. Lebo čak o rat le Ježišoskro birinel te sasťarel, te odmukel, o rat le Ježišoskro birinel amen te anel pašeder paš o Del. Phrala, pheňe, Devleskro požehnaňje pre tute ode, kaj sal. Devleskro požehnaňje pre tute, lebo džanes so? Phenel, keď nás vykúpil, on nás aj povolal. Povolal nás, džanes katar? Andal kada svetos. Služinas le svetoske, ale akanake služines le džide Devleske. Akanake zima na služines le bengeske, služines le Devleske, služin leske. Či andro, a šun sar, džas dureder. Lebo phenel, te môj si ty, to znamená, že imar tu the me patrinas le Devleske. Ma ker buča le svetoskre. Džanes so, lebo o svetos tut kamel te chal. O svetos hino jekh baľikos, džanes, zabalimen, o beng zabalinel andre o veci avke, hoj dela tut savorestar, ale džanes so, leske džal pal tiri duša, leske džal pal ado tu te našaves tiro dživipen, leske džal pal ado tiro dživipen te rozmarel tiri familija, tire čhaven te chal. Leske pal oda džal, ale le Devleske džal pal oda, hoj te spojinel, hoj te anel o kamiben. Devleske džal pal oda, hoj te aves spasimen a zachraňimen. Vaš datke phenel o Del: Môj si ty. Džanes, môj si ty, to znamená, že ty patríš Bohu, ty nepatríš tomuto svetu. Imar tu na sal o čhavo le svetoskro, tu sal o čhavo le Devleskro. A keď ťa Boh vykúpil, tak ťa Boh aj povolal. A džanes sar? Tvojim menom. To znamená, že Boh pozná tvoje meno. Boh pozná tvoje srdce. Boh ťa pozná. O, me tut na džanav, ale o Del tut džanel. A to je najlepšie. O Del tut džanel, me tut na prindžarav, ale o Del džanel pal tute savoro, phrala, pheňe. O Del džanel savoro. Šun, šun so, šun dureder. Akana. Možno, na džanav, predžas bare pharipena. A šun, so tuke phenel o Del. Keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou. Te džaha prekal o paňi pharipnaskro, možno pregela ajso pharipena ane tiro džipen, kaj našti aveas avri. Ale šun, so phenel tuke, te predžaha prekal oda paňi. Šun. Šun, šun miste, keď pôjdeš cez vodu, budem s tebou, a keď cez rieky, nezatopia ťa. To znamená, nane zor o paňi kale svetoskro tut te, sar te phenav tuke, zatopi, to znamená, te tasľos. Na, nane le zor. Lebo o pharipen kale svetoskro kamel amen sar symbolicky, sar kada paňi, amaro džipen te tasavel, te murdarel amen kamel. Ale šun, so phenel o Del, ale te predžaha ole paňeha, te avla pre tute oda paňo, ja burka, pre tiro kher, sar phenel e Biblija, sar phenel e Biblija pal koda kher, so avel o paňi, pre oda kher, dom na skale, dom na piesku, ale te avla pre oda pre tute avke, ma dara tut, lebo nezatopi, na čhivla tiro kher tele. Na čhivla pes tiro kher tele, lebo tiro kher hin pre skala, a oda hino Ježiš Kristus. A the te predžaha kala veci, the te predžaha kala veci, phrala, pheňe, že te aj cez vodu, neboj sa, lebo Pán je s tebou. Pán je s tebou, o Del hin tuha, ma dara, na mukela tut, phrala, pheňe. Boh je ten, ktorý je s tebou. On ťa nenechá, aby si sa utopil. Džanes, le bengeskero cieľo hin, te tiro familija, tiro džipen te tasavel, te zničinela. Ale keď je Boh s tebou, neboj sa, lebo Boh je pred tebou a nijaká voda ťa nezatopí. A chanos, phrala, phene, ňič na, lebo soske, lebo phenel o Del: Ja som s tebou, me som tuha, kaj te so predžaha, me som tuha. Haleluja. Thame tut, phrala Peter Jano, kamav tut, phrala Romiro, a požehňimen. To znamená, že me som tuha, a šoha tut na mukava, phrala, phene. Ideme ďalej, šun. A keď pôjdeš cez oheň, keď sivar sazane tiro dživipen pharipen, aj so ma phenejas, pregeľal tlaki, phenejas, cez sako man thovel presera. Savore džene man odčhide. Edaj, oda, dičha, rozhodnine man prekal o Ježiš te dživel, savore man na kamen. Savore pre ma džan, savore man thoven presera, o svetosť, o kamarata. Ma dara tut. Predžas jekha jagaha, ale na sal ane aja korkoro. O Del hin tuha. Džanes, mušinel varekana te prelapel vareso ando amaro dživipen, te kamas te avel žuže. Sar kaja angrusi. Sar kaja angrusi. Mušinďa te predžal vareso, te džal avri emel latar. A oj te avel kaj si šukar sar kaja. No tak isto o Del kamel tuha te prelabarel tut. Oj te džal avri andral kaja angrusi, te džal avri emel. O Del kamel te aves žužo, te aves žuži, te aves žužo andre leskere jakha. Džanes soske? Lebo o Del kamel tut te použinel, phrala, phene. Aj keď pôjdeš cez oheň, neboj sa, lebo Pán je s tebou. A šun o lav, a nepopáľiš sa. A nepopáľiš sa. Na labareha tut, džanes soske? Lebo o Del hin tuha. Džanes, mište Daniel príbeh, o Danielo príbeh, sar čhide len na nejak. Ko lenca ode sas? V podobe syna človeka, o Ježiš. Takže the te predžas jagaha, the te možno bare pharipena dži tele, ma phenes konec. Le Devleskeri zor hin paš tute. Ov na mukel tut te labarel. Phenav tuke ane jekh džives svedectvo, a keras buči, me, o Bertis, o Mirkus, a avľam andral buča, chuňa, o motoris te labol, a phenav tuke, djabol tak chcel to, že chcel, aby sme zhoreli. Ale phenav tuke, o Del amenca sas a na mukľa amen te labol ando oda motoris. Chučiľam avri, džanes so, hin spravno jag a hin nespravno jag. No me kamav te chudol amen e jag le Devleskeri, na e jag le bengeskeri. Labuv ane jag le Devleskeri, na ane jag le bengeskeri. A phenav tuke, phrala, aj keď pôjdeš cez oheň, nepopáľiš sa, lebo Pán je s tebou. Neboj sa, brato a sestra, neboj sa, Pán je s tebou. Haleluja. Ideme ďalej. A čo som phenel? Nepopáľiš sa a plameň sa ťa nechytí. Te o Del tuha. A možno phenes, ma našti. O plameň kale svetoskero, le bengeskere útoki pes tutar na chudela. The te maraveha dži tele, the te pheneha konec. No le Devleskeri zor hin tuha. No o Del hin tuha, phrala, phene. Leskero duchos, leskeri zor hin paš tute. Ma dara tut. Nezatopia ťa a nepopáľiš sa. Vieš prečo? Lebo Boh je s tebou. Boh je s tebou. On pozná ťa, tvoje meno, on pozná ťa, všetko, ako si. Haleluja. Ideme ďalej. Mek jekh veršos. Lebo ja, Hospodin tvoj Boh, Svätý Izraela, som tvojim spasiteľom a dal som výkupné za teba. Haleluja. Egypt. Haleluja. Boh zaplatil za teba. On dal výkupné. Vieš ako? Boh dal svojho syna. Biblia hovorí, že Boh tak miloval tento svet, že dal svojho syna, svojho milovaného syna. Ján 3:16. Dal výkupné za teba, aby ťa zachránil. Džanes, výkupné, to znamená, že akor pes počom, sar ov varekas čorel. Džanes? A je to pravda. Diabol nás ukradol skrze klamstvo, Evu a Adama, on skrze klamstvo ukradol nám autoritu, ukradol nám vládu. Ale Boh nás kúpil naspäť cez svojho syna. On nás kúpil zadarmo. Teba to a mňa nestalo nič. Ale Boha to stalo. Dal svojho syna a syn zaplatil svojim životom. Phrala, phene, tu so šunďal akana kala lava, paľikerav tumenge, hoj san ade, hoj šunďan. A te, ked tu te vakerďas kala lava, phrala, phene, ked te vakerďas ane tiro ilo, me paťav jekh veca, že kala lava nane mire, kala lava nane le Aleksiskere, kala lava hin le Devleskere. A te pes tutar chuňa kala lava, phrala, phene, me paťav jekh vecos, hoj kerna vareso ando tiro dživipen. A te džanes varekas, šun mište akana, kaske pomožinela kala lava, zdielin kada video prekal tire phrala, prekal tire pheňa, prekal tire kamarata, na džanav ko hine, zdielin kada video, hoj te šunen o lava, na mire, Hoj me te avav varsar vazlo upre ano jakha le manušeskre. Džanes, buter but manuša kamen varsar te avel vazle. Ale do muk le Devleske, ov del tut te vazdel. Do muk le Devleske, ov del te vazdel tiro džipe, na o manuš. Jes, buter manuš manušes, oh, vazdas les upre. Бог се пышным противит, а покорным дава милость. Do muk le Devleske, hoj ov del te vazdel tut upre. Mušinav te končinel, phrale, phenjale. Mušinav te končinel, lebo hin man e bohoslužba akana, amen hin, akana šar o šate amen hin e bohoslužba o 3. Takže musim končiť. Kamav man vaš tumenge te pomodľinel. Te akana te sal upro oda than kaj sal, te kames, phand tire jakha, modľinav man vaš tuke, phrala, phenje, a me pačav o Ducho le Devleskro paš tutar dotkňinela. Raja Ježiš, paľikerav, Pane, vaš tiro lav, savo hin mocno a zoralo. Sako, ko akana dikhela, dikhela kada video, Pane, thov tu tiro vast pe lestar, dotkňin tu lestar, miro Del, miro Raj, Pane. Me avel tiro duchos a me vakerel ane leskro ilo, Pane. Žegninav savore phralenge, savore phenjenge, so akana dikhen, Pane, hoj tu tu lendar te dotkňines, Pane. O, vakeren lengre familiji, kija lengre čhave, Devla. Tiro duchos, Pane, me vazdel len upre. Labar tiri jag, Pane. A te